Shalom. Selamat hari Minggu dung Trinitatis papituhon ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, jumolo ma hita martangiang di bagas rohanta ganup marsada-sada. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 4 ayat 1 sahat tu ayat 3. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na manompa langit dohot tano on. Amen. Nunga dipabotohon, songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma na mauas male mida hatigoran, ai pabosuron do nasida. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Haleluya. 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 Martangiang hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Hupangido hami tu Ho, sai lehon ma tu hami tondi ni hasintongan dohot dame, asa tangkas huboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi ma hami mangulahon i sian nasa gogonami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma ende pujipujian sian koor Ina Parari Kamis. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 188, ayat 1 dohot ayat 5. Hata ni Debata songon patujolo ni turpuk jamita di Minggunta sadari on, i ma na dienet sian Johannes 10, ayat 11 sahat tu ayat 16. Tajaha ma marsoringsoring. Parmahan na denggan do anggo ahu, diseahon parmahan na denggan i do hosana humongkop angka birubiruna. Na so sampurna birubiru i, ia be babiat ditadingkon do birubiru i laho maporus, gabe disoro babiat i ma birubiru i jala dipanserakhon. Ai sipangan gaji do ibana na so sumarihon angka birubiru i. Ahu do parmahan na denggan, hutanda do angka na di ahu, jala ditanda nasida do ahu. Songon Ama i na tumanda ahu, jala ahu tumanda Ama i, jala huseahon do hosangku humongkop birubiru i. Adong dope angka birubirungku na asing, na so sian bara on, ingkon dohot do angka i togihononku. Tangihonon nasida do soarangku. Dung i gabe sada punguan ma i, jala sada ma parmahan. I ma sahatna. Martua do angka na manangihon hata ni Debata, na umpeopsa jala na mangulahonsa. Amin. Tabege ma ende pujipujian koor sian punguan Ina Naomi. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 223 ayat 2 dohot ayat 3. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan pardalanan ni ngolunta manipat ari-ari na salpu, tung godang dosa pangalaosionta maradophon angka donganta, keluarganta, humaliangta, tarlumobi maradophon Debata. Alani i tapaunduk jala tapaserep ma rohanta, tasolsoli ma rohanta di jolo ni Tuhanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Amanami. Hujou hami do goarMu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi rohaM di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Parbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhutna bernit binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni rohaM. Ho do parhitean di nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, Ho ale Debata, Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Dung i sai ro ma hamu tu Ahu, asa mardabudabu hita, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma ende puji-pujian sian paduan suara Narwastu. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 218, ayat 1 dohot ayat 3. Tong do tau haposan, Hata ni Debata songon dalan ni ngolu na imbaru di Minggunta sadari on, i ma na dienet sian Psalmen 28 ayat 7, songon on ma didok disi. Jahowa do pargogoku dohot lombulombungku, marhaposan tu Ibana do rohangku, jadi dapotan pangurupion ahu. Asa marolopolop ma rohangku, jala pujion ni endengku ma Ibana. I ma sahatna. Rap ma hita mangido gogo sian Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu hataMi. Amin. Tapuji Tuhanta, marende hita melalui koor Ama. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 198, ayat 1 sahat tu ayat 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na manaun na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal ibana di hau pinorsilang, jala tuat banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tabege ma ende pujipujian sian Koor PPG GKPI. Tabege ma tambahan ni tingting ni hurianta di bagasan saminggu on. Syalom ma di hita saluhutna, amang inang. Syalom. Tabege ma tingting na masa di tonga-tonga ni hurianta di bagasan saminggu on. Na parjolo, tingting parbogason. Tingting parjolo. Di ari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026, maringanan di GPIB Immanuel Medan, naeng manjalo pasu-pasu parbogason ma Dokter Eduard Simatupang, M.Ked., Klin.Pat., Sp.PK, anak ni amanta Derhana Situmorang almarhum, tubu ni inanta Tiar boru Simbolon almarhum, na maringanan di Jalan Karya Wisata, Komplek Graha Johor nomor 1, Medan. Ruas ni huria HKBP, Jalan Jenderal Sudirman, Resort Medan. Dohot oroanna, Dokter Sarah Hanna Nadia Giri, M.Ked., Klin.Pat., Sp.PK, boru ni amanta Fredrik Edi Giri Nahinan, tubu ni inanta Sintua Emeritus Asianna boru Pakpahan Nahinan, na maringanan di Komplek Taman Perkasa Indah, Blok H, nomor 10, Tanjung Sari, Medan. Ruas ni hurianta GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan 1, masuk sektor 9. Na manghobasi sian hurianta GKPI Padang Bulan. Na paduahon, ibadah parompuan Resort Padang Bulan 1. Di ari Sabtu tanggal 25 Juli 2026, maringanan di GKPI Sarirejo, Jalan Karya Bakti 2, Gang Gareja, masuk pukul 15 manang pukul 3 botari. Dipatupa seksi parompuan ni hurianta Resort Padang Bulan 1 do ibadah seksi parompuan. Alani i disosohon di ruas ni hurianta angka kaum perempuan, asa rap ria ma hita mandohoti kebaktian i. Na patoluhon, penggalangan dana untuk pengadaan videotron. Mauliate ma di Tuhanta, nang songon i di ruas ni hurianta na marminggu di GKPI Padang Bulan. Nunga tapatupa na di ari Minggu naung salpu, i ma pangurupion na laho pengadaan dana videotron, dua unit videotron, songon na manambahi fasilitas ni hurianta. Jala sahat tu sadari on tanggal 19 Juli 2026, tapapungu do godangna 89.246.002 rupiah. Rincian na lebih jelas boi ma taida di harotas acara ni parmingguonta sadari on. Na mangihut, pagelaran Samosir International Choir Kompetisi manang SICC 2026, dipatupa di tanggal 24 sahat tu tanggal 27 September 2026, na maringanan di Hotel Mariana Resort Samosir. Jala dohot do ianakhonta pemuda-pemudi manang naposo bulung ni hurianta mandohoti pagelaran i. Di siala ni i di hita amang inang, di ari Minggu tanggal 26 Juli 2026, dung simpul parmingguon manogot, arian, botari dohot borngin, dipatupa nasida do Evangelis Koor dohot Bajar. I ma songon parhitean ni nasida mangido pangurupion tu dana na diporluhon ni nasida na laho mangikuti pagelaran i. Alani i di damang dohot dainang, disosohon di hita asa rap ma hita mamboan tangiangta di angka ianakhonta dohot dukungan moral, lumobi ma nang dukungan material, asa anggiat dapot angka na sinangkap ni ianakhonta, pemuda-pemudi manang naposo bulung ni hurianta. Na mangihut, barita ni parhepengon ni hurianta di bagasan saminggu on, jadwal partangiangan sektor, persembahan bunga altar, dohot jadwal na martugas manghobasi manjangkon haroro ni parminggu di minggunta di tanggal 26 Juli 2026. Taida ma di harotas tertib acara di parmingguonta sadari on. Songon i ma angka tingting na masa di tonga-tonga ni hurianta di bagasan saminggu on. Mauliate ma di hita saluhutna. Di na laho manomu-nomu hata ni Tuhanta, marende hita sian Buku Ende 403 ayat 1 sahat tu ayat 2. Pos rohangku di Tuhanku, ndang tarbaen tarhirim au. On do tongtong tangiangku, tu lambungmu au patau. Lobi pos do rohangki, sai patulushon na i, boanon au tusi. Huhilala ganup ari, paniop na di au on. Sai tong diparsari-sari, naeng badia rohangkon. Naeng lam tu tinggilna i, pinggol partondionki, na mambaen lamona i. Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Marlas ni roha do tondinami Tuhan, jala marolopolop, ala naung ditobus Ho hami sian dosa i. Marunduk ni roha, marserep ni roha ma hami nuaeng di jolom, mangido pasupasu marhite hatam na badia i. Marsaor ma Ho Tuhan di bagasan Tondi Porbadia dohot hami, gok las ni roha, jala marhuaso ma Ho, marhite Anakmu Jesus Kristus, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Damang dainang, hata ni Debata di hita, i ma Ester bindu 9. Tabuka ma Bibelta, manang di handphoneta Bibelta, Ester bindu 9 ayat 11 sahat ma tu ayat 19. Di bagasan las ni roha ma hita manjaha marganti soring, hami ma ayat 11. Songon i ma damang dainang hita marganti sahat tu ayat 19. Ester bindu 9 ayat 11 sahat tu 19. Laos di ari na sasada i, sahat do bilangan ni jolma angka na binunu di bagasan huta Susan tu adopan ni raja i. Dung i ninna Ninna raja i ma tu si Ester jolmana i: Nunga dibunu halak Jahudi di huta Susan 500 baoa. Adong. Ingkon lehonon do i tu ho. Jala aha dope sihol ni roham, ingkon pasauthon do. Dung i ninna si Ester ma: Molo tung denggan di roha ni raja i, sai loas raja i ma nang marsogot halak Jahudi angka na di Susan mangulahon hombar tu parenta sadari on, asa digantung nasida na 10 anak ni Haman i tu hau. Jadi raja i ma, ingkon songon i bahenon parenta i pe dilehon do di Susan. Jala na 10 anak ni si Haman digantungkon do i. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungupungu do halak Jahudi angka na di Susan, jala dibunui di Susan 300 halak. Alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. Alai anggo pasipasi ni halak Jahudi, angka na di luat ni raja i marpungupungu do pangoluhon hosana, gabe marhasonangan maradophon musu nasida i. Jala 5.000 halak, alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. I ma na masa di ari 13 bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulan i. Gabe dibaen nasida i ari panggalangan dohot las ni roha. Alai anggo halak Jahudi, angka na di Susan marpungu do di ari 18 dohot 14, jala marhasonangan di ari 15 bulan i, jala dibaen ma i ari panggalangan dohot las ni roha. Rap ma hita, dibahen i anggo halak Jahudi, angka na maringan di angka huta pagaran, ari 14 bulan Adar, dibaen nasida ari las ni roha, panggalangan dohot ari raya, laos masipiringan nasida di ganup tu alealena. Amin. Damang dohot dainang, seingat saya, saya sudah cukup lama ndak berkhotbah. Saya senang berjumpa dengan Bapak Ibu. Biasanya saya selalu sore. Terima kasih untuk Amang Inang, Penatua, PHJ, gereja, pendeta, dan keluarga besar. Damang dainang, molo didok di las ni roha dalam bahasa Batak, molo di bahasa Inggris, boi ma i dohonon bisa happy, bisa rejoice. Molo di bahasa Batak, aha ma padanan ni hata las ni roha? Ala memang simbolik do halak Batak. Cara berpikir ni halak Batak selalu bermain di simbol-simbol. Songon dia ma? Misalna, di hita, tu hamu angka ama ina, na tua sian hami misalna, dilehon dongan ma hadiah ulang tahun. Adong marulang tahun sadari on, selamat ulang tahun. Dilehon dongan ma tu amang inang sipatu na imbaru. Manang dituhor parumaenmu sipatu na imbaru. Dituhor helam sipatu na imbaru. I ma na nidokna, pintor las ma rohanta. Jadi simbolik do pangaleanan i di, apa namanya, dimaksudkan sebagai tanda sukacita. Alai adong do muse las ni roha i dipadomu tu olop-olop. Jadi ala simbolik do tong halak Batak Toba, las ni roha i, molo didok olop-olop, dibaen do i sipanganon. Sipanganon Adat do di halak Batak. Ndak arti hanya makan biasa, ndak. Jadi ada maknanya. I ma las ni roha. Jadi hulangi ma amang inang, apa yang dimaksud dengan las ni roha, songon tema ni jamita on? Boi do i secara simbolik. Ala dilehon dongan di iba sesuatu, maka kita bersukacita. Karena orang memberi pada kita, anakta mangirim sesuatu dari pangarantoan, kita bersukacita. Alai ndang gabe marolopolop dope goarni i. Jadi Bapak Ibu, las ni roha itu ada yang bersifat spontan, ada yang bersifat sangat mendalam. Molo angka damang donganku, molo annon borngin jam 2, molo talu annon si Messi, boha do? Manang na molo monang annon Messi, marlas ni roha manang marolopolop? Las ni roha. Siapa di sini penggemarnya Argentina? Saya dari awal, Bapak Ibu, sejak Maret, waktu Piala Dunia dimulai, saya berdoa, "Tuhan, saya mau harapan saya ini Spanyol bisa naik." Dan saya yakin Argentina bisa masuk final. Jadi ro do Tuhan mengabulkan antara harapan dan keyakinan. Alai molo talu annon misalna Spanyol, molo monang pe annon dia do yang kita sukai, sukacita dope i amang inang. Tidaklah kalau ndang alani na monang si Messi gabe tapatupa marsipanganon hita tajou tulangta. Dilehon sipanganon apa namanya, na marsudara, ju na marsudara. Nda, orang Batak kalau marolopolop, adong do dipatupa sipanganon. I ma patuduhon las ni roha dohot olopolopna. Jadi di ayat terakhir nangkin didok, dijoui angka dongan, dijou tulangna, dijou hulahulana, dijou angka dongan, i ma na marolopolop di bagasan las ni roha. Kiranya Bapak Ibu bisa mangantusi bahwa na dimaksud ni las ni roha dison nda hanya happy, nda, biasa, nda. Ndang holan las ni roha marolop, tapi yang disebut yaitu apa? Marolopolop tondingki alani Jesus. Jadi olopolopna las ni rohana i ada yang mendasari. Sehingga, Bapak Ibu, asa mura do antusanta, boasa didok tema on marlas ni roha. Mengapa kita marlas ni roha? Maka perlu do botoonta apa yang membuat, ini kan gak relate banget ya, apa namanya, ndang, bahasa Batak na kurang paham saya. Ndak relate kalau bahasa anak muda, nggak nyambung lagi lah teks ini ke hidup kita. Alai Alkitab mambaen tu hita. Antong songon dia ma carana? Mari dulu kita menyelami mengapa mereka bersukacita. Di ayat 17, mereka marlas ni roha. Maka, Bapak Ibu, bangsa Israel manang halak Jahudi persisna, mereka berada di pembuangan, di habuangan Persia do nasida. Habuangan itu, Bapak Ibu, mungkin Bapak Ibu tidak bisa mengerti begitu saja. Alai molo damang dainang, nantua sian hami, dautua sian hami, na sanga dope mangolu di masa ni Jepang na uju i, kita dijajah oleh Jepang, maka kita bisa terintimidasi. Bisa kita merasa hidup kita tidak ada apa-apa. Jadi, bangso Jahudi, halak Jahudi, na parhatoban do nasida di Persia. Bapak Ibu, kalau orang mengalami pembuangan itu, Dalam keluarga bisa. Anak patoluhon manang anak siampudan di sada jabu, boi do merasa terbuang dibahen amangna. Molo ahu kan ahu anak tiri do ahu di jabu on dibahen ho. Terbuang do ahu dibahen ho. Anggo ahu amang sude do lehon ho. Ahu anak terbuang do ahu. Itu bisa kita alami. Kita bisa ditolak, kita bisa dibuang. Jadi, orang-orang yang mengalami penolakan, orang-orang yang mengalami pembuangan hidup itu bisa rentan, mura do i mandele. Ini yang disebut disorientasi diri. Mengalami disorientasi diri. Bapak Ibu, kita bisa mengalami disorientasi diri, siapa pun itu. Semakin berat masalah, semakin berat persoalan, semakin berat pergumulan, kita bisa jatuh mengalami disorientasi diri. Ndang adong gunangku be na mangolu on, di hamu ma i. I do ala naung pensiun i do ahu, ala so adong be gogongku, ala so adong be sibahenonku, ndang diingot hamu be ahu. Itu kecenderungan orang-orang yang merasa dirinya tidak berharga. Tidak berharga, mengalami disorientasi diri. Sejauh itu Bapak Ibu tidak masalah, bagus, itu masih bisa ditolerir. Alai molo dung madabu jolma tu disorientasi diri, madabu muse tu disorientasi rohani. Aha ma i disorientasi rohani? Eda, ngolungku na susa on. Nunga pogos iba, Ho pe Tuhan, ndang anggiat tureshon Ho be ahu, ndang olo be ahu martangiang, ndang olo be ahu tu gareja. Itu orang yang mengalami disorientasi rohani. Jadi Bapak Ibu, mereka orang Yahudi itu jatuh bisa pada disorientasi diri dan juga bisa mengalami disorientasi rohani. Mansai las do roha ni hurianta, amang inang. Ise hita nuaeng na so susa huroha. Kadang-kadang pe iba sipata andigan do nuaeng ro miak on. Olo iba antri sajom holan mangisi miak. Naik harga miak, mabiar iba. Ndang huboto harga ni bawang nuaeng naik nuaeng, harga ni cabe. Iya. Kesusahan hidup itu sangat menggoda, sangat berpotensi merongrong batin kita, maka kita bisa mengalami disorientasi diri dan disorientasi rohani. I do gunana marevangelisasi. I do amang inang, i do gunana hita marevangelisasi, i do gunana hita markoor, marende. Kan i do marende ma di tingki diendehon hamu amang, adong lobi timbona. Biasana kan molo diendehon jongan i, adana adong do na mate. Daong. Itu memotivasi orang, adong dope na umtimbo na lebih berkuasa tu ho di ngolum on. I ma gunana hita marende, Jahowa siparmahan ahu. Marolopolop, puji Jahowa. Kan begitu. Itu gunanya kita marevangelisasi, itu gunanya kita martangiang. Asa molo pe borat sitaononta i, daya resiliensi kita, daya tahan kita, imunitas tubuh kita bisa naik. I ma da las rohangku ba mamereng ho, mengkel hita, marende hita, maka naiklah imunitas. Maaf, saya tidak mendahului dokter-dokter di sini. Itu gunanya, Bapak Ibu. Lalu, Bapak Ibu, orang Yahudi itu bukan hanya mereka terbuang, Mereka juga sedang divonis oleh kerajaan Ahasveros, Raja Xerxes. Ia di ari 13 bulan Adar, ingkon rendemhononku do, musti digenosid, musti dihancurkan semua Yahudi yang tua, anak-anak. Molo direndemhon, genosid. Besok, Bapak Ibu, ada di sini yang studi belajar, pernah ke Jerman. Besok tanggal 20 Juli orang Jerman akan mengenang sebuah operasi militer yang gagal. Namanya Operasi Valkyrie. Waktu itu Jerman dipimpin oleh Hitler yang sangat kejam itu. Naeng dipamate. Ai kan si Hitler do pamatehon halak Jahudi, 6 juta lo, amang inang. Orang Batak paling 6 sampai 8 juta sekarang. Berarti molo halak Batak direndemhon si Hitler, habis ma sude Batak. Itu maksudnya ini, Bapak Ibu. Haman sebagai pegawai yang dipercaya oleh Raja Ahasveros memimpin kerajaan itu, memimpin semua. Ingat, Bapak Ibu, rupanya kebencian Haman ini diungkapkannya ketika dia berkuasa membunuh semua orang Yahudi. Maka berhati-hati dengan orang yang berkuasa. Power tend to corrupt. Ala naung raja do manontuhon, didok rohana, lomo-lomona. Mau dibunuh pada tanggal 13 Adar ditetapkan. Jadi marpungu-pungu ma nasida dalam rasa takut yang luar biasa. Apakah Bapak Ibu pernah, apa, mengalami trauma? Saya mengalami trauma sekarang. Asal ro udan, asal datang hujan deras, pasti aku takut rumahku banjir. Itulah saya. Itu trauma psikologis saya. Apakah Bapak Ibu pernah mengalami trauma? Misalna, holan dibege kecelakaan da mama, ih, ise, ise, ise da. Kenapa? Dia mengalami trauma kecelakaan, ancaman matinya. Jadi Bapak Ibu, mereka orang Yahudi itu mulai mengalami ketakutan. Nunga jonok be arina, mate nama hita, rendemhononna ma hita, boha nama on. Ro ma si Ester. Dalam kondisi yang hopeless, dalam kondisi yang mengalami disorientasi itu pun, Allah bekerja. Didok ninna di kitab Ester on, ndang adong didok goar ni Debata. Ndang tusi neneng dohononku, amang inang. Justru ketika orang mengalami disorientasi, menganggap tidak ada Tuhan, menganggap tidak perlu Tuhan, menganggap tidak ada lagi kuasa Tuhan, dipatuduhon Debata do kuasona, tanda halonganganna, kuasanya dengan orang-orang tertentu juga. Artinya begini, Bapak Ibu, kita berharap ada sesuatu yang amazing. Semua orang, sifat dasar manusia selalu menginginkan ada amazing, luar biasa, kejutan-kejutan. Tetapi bagaimana Allah bekerja? Songon dia ma parture ni ulaon i, buti, amang inang. Dipake Debata do si Ester. Ada nama Ester di sini? Molo adong, kalau ada yang bernama Ester, nanti saya berjumpa dulu dengan dia. Di persepsi orang, kalau nama Ester itu selalu cantik. Ya, di dalam Alkitab ini memang disebut cantik. Saya tadi kaget loh, Bapak Ibu. Mana warta jemaat? Iya. Kalau saya tidak salah tadi mendengar Titing, amang guru, ate, amang. Itu yang mau menikah itu kayaknya anak yatim piatu ya. Apakah saya salah tadi mendengar? Adakah orangnya di sini? Nga monding bapakna, udah monding mamaknya begitu. Berbahagialah dia. Saya ndak kenal dia, ndak tahu di mana dia sekarang, di mana, ya terserahlah. Yang mau saya katakan, Ester itu juga adalah anak yatim piatu, na sopot so marama, sopot so marina, tading maetek. Maka jangan ada orang merasa hidupnya sudah hopeless. Ndang adong be on Tuhan, nunga mate bapakku, nunga mate inongku, ndang adong be on. Siapa bilang? Hari ini kita belajar dari Ester. Boi do tanda halongangan i, amang inang, dilehon Debata. Alai di bagasan pangoloion. Ya, memang Ester punya keuntungan lah karena cantik. Berbahagialah anak-anak Tuhan, anak-anak gadis kita ini yang cantik. Amin. Perlu cantik loh. Iyalah. Ate inong, perlu cantik. Anak-anakta itu perlu cantik. Iyalah, kalau nggak perlu cantik, ngapain kerja bapak? Tu aha hita mangkarejo siang malam so bagak do borunta i. Ya perlu pak cantik lah pakaiannya. Kadang-kadang pakai aha do i, pakai nail art do i. Kuku-kukuna i na marhillong-hillong i. Perlu itu. Alai unang alani gabe ndang olo manunci piring. Ya kan? Boruku begitu kan. Bel, ningku tu boruku. Kenapa nggak cuci piring, boru? Ini lihatlah, Pak, ini kan ada nail artnya. Kenapa rupanya kalau dipotong? Nanti kan konsumen saya kan lihat. Oh iya. Memang karena itu bagian dari job dia. Perlu cantik loh, Bapak Ibu, amang inang. Ya, ini saya selalu ingatkan. Perlu cantik anak kita. Maka bekerja keraslah kita. Anak-anak saya juga rawat tubuhmu baik-baik. Tapi cantik bukan hanya wajahnya. Tadi saya senang dengan koor PP itu. Tapi saya berharap smiling lah. Masa nyanyinya udah bagus-bagus, nggak ada yang senyum. Ya, perlu juga ada smiling. Ya, tolonglah. Bagus suaranya. Saya puji Tuhan. Semangatlah anak-anak muda. Lagunya berat lagunya. Tapi bisa dapat. Perlu cantik, Bapak Ibu, tapi tidak hanya face, tidak hanya pakaian. Lihatlah Ester, Bapak Ibu. Sudah cantik, punya keberanian bernegosiasi. Iyalah. Pigilah kau, Nak, jumpailah, melamar kerja, pigilah kau, udah kukasih memo. Janganlah, Pak. Kawanilah aku, Pak. Ya, bagaimana mau maju Anda? Perlu berani, lihat Ester. Sudah cantik, juga dia melatih dirinya cara berbicara. Iya kan? Beda loh. Apa, Mak? Dengan apa, Mak? Iya kan? Saudara-saudara, anak-anak saya yang baik-baik ini, yang cantik-cantik ini. Kalau engkau dipanggil, "Apa, Mak?" "Iya, Mak." Berbeda. Itu dari suara, pilihan kata. "Mak, mintalah uang, Mak." Berbeda itu, "Mak, mintalah uang, Mak." Sama kan hurufnya? Itu masih suara di telepon, di phone. "Mak, mintalah uang, Mak." Sangat berbeda. "Mak, mintalah uang, Mak." Kenapa kau terus minta uang? Langsung otak, ada di sini dokter saraf, langsung hormon toksitnya kita itu berkembang ketika kita mendengar suara anak kita yang keras itu. Tapi, "Mak, mintalah uang, Mak." Oh ya, maka hormon dopamin kita akan lebih banyak. Ini teori komunikasi, saudara-saudara. Ketika Ester ini kita puji-puji, apa sih yang mau kita lihat? Ya, selain cantik, punya kepribadian. Kan berbeda ya. Kalau ada pernah di jemaat ini ikut kontes kecantikan Miss Universe, ya kan? Cara dia berdiri kan nampak. Nggak gini. Belum berbicara, dia sudah smiling face, sudah nyaman orang melihatnya. Saya yakin Ester punya itu, sehingga ketika dia berdiri di hadapan Raja Ahasweros, "Wah, ini perempuan cantik benar sih. Siapa namamu?" "Yang Mulia, saya Ester." Kan beda kita, "Siapa namamu?" "Ester." Dalam teori negosiasi, Bapak Ibu, ini perlu. Agar anak-anak muda, kalau melamar pekerjaan, kalau engkau menjumpai pengusaha-pengusaha, ketika engkau melamar sebuah pekerjaan, caramu berbicara menentukan juga penilaian orang terhadapmu. Itu masih gesturnya juga. Ini ma. Ini ma. Pasti berbeda. Ini ma. Lihat ya, tubuh saya kan apa, miring 15 derajat. Ini ma. Agar Anda juga, saudara-saudara, anak-anak muda, ketika engkau menyalam bos-bosmu, pandailah engkau. Halak Batak pe diajarhon do i, pantun hangoluan, tois hamate. Mangkatai unang ho tois, parjongjongmu unang ho tois. Jangan sepelekan orang. Maka lihatlah, Ester ini berhasil dia menawan, menangkap, sehingga Raja Ahasweros terpesona. Terpesona, aku terpesona. Ya kan, Bapak Ibu? Agar khotbah ini tidak kita lihat itu cerita pembunuhan horor-horor itu. Masa sampai 75.000 orang dibunuh, 500 dibunuh, anaknya digantung. Nanti saya jelaskan tentang itu sedikit. Sehingga Ester yang cantik itu mampu menawan dan membuat Raja Ahasweros membuat keputusan baru. How to make decision. Ini sangat sulit. Bagaimana orang kita pengaruhi agar keputusannya memihak kepada kita? Bagaimana memengaruhi pimpinan agar keputusannya memihak kepada kita? Bagaimana memengaruhi dosen ketika kita meja hijau bisa membuat keputusan yang baik terhadap kita? Yakinkanlah engkau bahwa Tuhan mengaruniamu. Ester di situ. Selain cantik, Ester juga orang beriman. Bahagialah ibu-ibu yang cantik, walaupun sudah tua, perlu cantik udah tua. Ya kan? Ibu-ibu, nanti datang anakmu, ya dipeluknya. Saya memohon Bapak Ibu Saudara sekarang, khususnya yang muda-muda, saya baru membaca sebuah penelitian Cambridge University. Dia bilang, mengapa seorang ibu, khususnya di hamu inong angka naung matua, sangat mengharapkan anaknya itu dipeluk. Ternyata itu sifat kerahiman seorang perempuan. Ai sian bortianna i, sian bortianmi do inang anakmi. Jadi i do na manggora anakmi. Maka anak-anak saya, kalau engkau berjumpa dengan mama, engkau berjumpa dengan bapak, mamamu, peluklah mamamu itu. Karena itu akan membuat hatinya nyaman sekali. Ini harapan saya. Jadi bagaimana berteori negosiasi, Ester akhirnya berhasil. Raja Ahasweros mengeluarkan dekrit baru. Sebelumnya di pasal 3, Bapak Ibu, sudah ada keputusan tanggal 13 bulan Adar, semua orang Yahudi. Jadi kan tadi kita baca, datang Raja, "Ester, apa yang mau kau minta rupanya? Yakinlah, yakinlah kau, akan semua dunia ini kukasih samamu. Engkau adalah dambaan hatiku. Engkau adalah cintaku. Kuberikan apa yang kau beri, minta. Dunia ini, mintalah. Wah, lihatlah Ester, mampu dia membuat seorang laki-laki hebat. Memang Bapak Ibu dalam teori politik, ya kan, Bapak Ibu yang belajar teori negosiasi politik, selalu perempuannya diumpan. Maka hati-hati juga, ya, anak-anak saya yang cantik boleh jadi umpan. Jangan. Lihatlah Ester mengumpan. Sehingga Raja Ahasweros bilang, "Apa kau minta?" Ester bilang, "Besok tambahilah. Sudah orang-orangku orang Yahudi, Raja, kalau engkau membunuh semua orang Yahudi itu, engkau membunuh diriku. Kalau engkau memusnahkan orang Yahudi, engkau memusnahkan aku. Di mana cintamu?" "Oh ya, kalau begitu, keluarkan keputusan baru." Maka dikeluarkanlah keputusan baru agar ada dekrit pembelaan diri. Semua orang Yahudi diberi hak membela diri. Angkat perang, angkat pedang, siapa yang melawan, bunuh. Mereka diberi hak. Maka mereka mampu. Ester yang tadi yang beriman, saudara-saudara, meminta semua orang Yahudi berpuasa. Jadi sudah cantik dia, rajin beribadah. Anak-anak saya udah cantik kau nak, rajinlah, setialah bertuhan. Boleh berpuasa, tapi jangan puasa langsing. Puasa apa namanya itu? Ada orang berpuasa biar langsing. Ya, itu bukan puasa ini. Bukan itu puasa yang dimaksud di sini. Ya, jadi saudara-saudara, orang Yahudi itu berpuasa memohon, "Tuhan, selamatkan kami." Maka doa mereka dijawab Tuhan, sehingga pada dekrit yang baru itu keluar, mereka diberi legalitas. Mereka menang dalam persoalan itu. Dikatakan, Bapak Ibu Saudara kekasih, bahwa orang Yahudi berhasil membunuh 500 orang, 300 orang, 75.000 orang. Saya tidak tahu. Ini biasanya kan kalau ada di sini wartawan atau ahli bahasa, dulu tsunami itu katanya tidak seperti itu angkanya. Jadi selalu ada semacam angka yang disembunyikan, kira-kira begitu. Nah, bukan itu yang mau saya maksud, Bapak Ibu. Agar kita di dunia modern sekarang membaca Alkitab ini, loh, jangan jadi salah, Bapak Ibu, tolong. Alkitab kita hari ini memang mencatat ada aspek-aspek kekerasan itu, tetapi dalam makna bagaimana? Mesti ada legal standing-nya, mesti ada aspek hukumnya, juridis formalnya. Ingat, tujuan yang baik harus dengan cara yang baik. Tujuan yang benar harus dengan cara yang benar. Lihatlah orang itu, saudara-saudara, pada masa itu Ester sudah meminta raja mengeluarkan aspek juridis formalnya itu apa? Dekrit, oke, semua kalian boleh membela diri. Kalau orang-orang itu, orang Persia mau membunuhmu, bunuh saja, bunuh saja. Pada konteks itu, Bapak Ibu, benar mereka. Pada konteks itu, masa itu, mereka benar. Yang kedua, aspek legalnya, Bapak Ibu, pada masa itu disebut namanya lex talionis, hukum berbalas. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Kalau engkau ditampar pipi kananmu, kasih pipi kiri. Kalau engkau dilempar pakai batu, lempar pakai bom. Tapi Yesus datang, inilah nilai baru, perspektif baru, Bapak Ibu. Yaitu apa? Membaca teks ini bukan lagi dengan kekerasan. Alai sian holong ni roha ma. I do diajarhon Jesus tu hita asa mangkaholongi musunta. I do diajarhon Jesus tu hita songon di Epistel Johannes 10 ayat 11 i, parmahan na sintong do Ibana, mamarmahani, mangalehon hosana, ala ni i ma hita marlas ni roha. Jadi, hari ini kita sudah jelas apa sih yang membuat kita bersukacita. Kita bersukacita karena ada Allah, ada Yesus memberkati, ada Allah melalui Yesus menemani, memberi kita pemahaman yang baru. Iya. Agar kiranya Donald Trump, agar kiranya Iran tidak lagi melihat peristiwa ini dengan bunuh-membunuh, tetapi dengan kasih. Saya tahu, Trump itu, Bapak Ibu yang belajar studi Amerika di sini pastilah tahu kalau Trump itu kan digerakkan oleh Partai Republik. Orang Republik itu selalu sangat konservatif, selalu dengan Alkitab. Maka kita berharap perdamaian. Karena kan kalau naik minyak, Selat Hormuz, Iran dan Amerika yang bertengkar, naik, susah juga kita. Ya, selain juga perlu ada pemerintahan yang baik, ya kan, di kita. Maka Bapak Ibu, melalui Yesus kita diberi pemahaman apa? Marilah kita hidup seperti ajaran Yesus, bahwa kita mau menaklukkan kekerasan tanpa kekerasan. Mari kita taklukkan kekerasan tanpa kekerasan. Di rumah kami, inang pendeta itu lebih keras dari saya. Iya, karena dia lebih dekat dengan tulang mertua saya. Perempuan yang dekat dengan bapaknya itu lebih confidence. Itu penelitian. Maka dia tampaknya bisa lebih agresif. Tapi hatinya tidak seperti itu. Maka saya selalu bilang, "Tidak begitu, Mama." Maksud saya, Bapak Ibu, dalam keluarga kita pun ada bisa figur suami istri yang sangat dominan. Ingkon na di rohana i. Masih matea pe taho. Tapi hari ini jangan lagi begitu cara pandang. Marilah kita mengorbankan diri kita. Ini kan keluargaku, ini suamiku, ini istriku. Biarlah aku mengalah dengan kasih. Ini orang tuaku, biarlah aku mengalah dengan kasih. Yang kedua, sebelum yang kedua, marende ma jo hita Buku Ende 267. Ini bagian kedua nanti. Tabuka ma jo amang inang Buku Endenta nomor 267, ayat 2. Ayat 2, 267. Maksudhu boti. Molo adong masmu inong 74 kilo, las do roham. Bapak Ibu, kalau ada emas kita sekarang 74 kilo di rumah kita, lalu uang kita miliaran, ratusan miliar, tamba do las ni roha ni damang dainang. Ia, las do roha da. Las do roha molo adong arta niba songon i, 74 kilo mas niba nora. Alai tujuan yang benar harus dengan cara yang benar. Maksudhu boti. Aha ma silashonon ni rohanta amang inang? Marlas ni roha ma ho inang. Molo amang di jabu pejabat ibana, ndang dipaksa ho ingkon manangko. Kan i do maksudna. Ai ndang arta i tu aha marguna be i. Surgo i do amang inang sambulon ni tondinta i. Ndang na hudok ndang porlu mas, ndang na hudok porlu, daong. Alai unang ala so adong arta diboan amanta sian kantorna, sian jabatanna i, gabe marsoal di rumah tangga. I do maksudhu. Jangan paksa suamimu korupsi. Jangan paksa istrimu korupsi. Jangan paksa bapakmu mencuri anak-anak saya. Mak, gantilah handphoneku ini, Mak. iPhone terbaru ya. Kalau enggak, enggak mau aku kuliah. Dari mana uang kita, Nak? Ah, udah, pokoknya aku enggak mau. Harus. Akhirna manangko ma amangna. Manangko ma inangna. Itu loh, Bapak Ibu. Agar kita marlas ni roha, Tuhan i ma Tuhan. Amatangkon hape na burju do amatangkon. Tuhan i ma i, ndang gabe sai dilele angka KPK be amatangkon. Marlas ni roha ma hita amang inang, ala ndang marhaporuson tu arta portibi i. Asa boi hita nuaeng mangantusi, ingatlah Bapak Ibu Saudara kekasih, bukan hanya kemiskinan, bukan hanya penderitaan membuat orang bisa disorientasi diri, disorientasi rohani. Kekayaan pun bisa membuat orang mengalami disorientasi rohani. Boi do ala ni arta i gabe marginjang ni roha. Boi do ala ni arta i gabe lupa martuhan. Ala ni i las ma rohanta, marolopolop ma hita amang inang. Di rumah tangganta be. Tuhan i ma Tuhan, burju ma ho amang karejo da. Ndang ingkon mamora ho amang. Ulahon ma ulaonmi, i do sihalas rohanta da amang inang. Karejo ma hita, di saudara-saudara, anak-anak saya, anak muda, teruslah engkau belajar. Selesaikanlah perkuliahanmu. Jadilah engkau pemenang, sebab Allah sesungguhnya menginginkan semua anak-anaknya menjadi pemenang, termasuk orang Yahudi yang dibuang itu dibangkitkan Allah. Maka hari ini, saudara-saudara, Allah, Tuhan mau membangkitkan kita, mengubah orientasi berpikir kita. Ada Tuhan menyelamatkan, dan ada Tuhan menginginkan kita tidaklah menjadi penjara. I do didok tolu hali di ayat on, ndang dais tangan nasida tu arta rampasan. Mereka tidak mau menjarah, walaupun punya kuasa, walaupun punya kesempatan untuk mencuri. Maka saudara-saudara, i ma na talashon di ngolunta, marlas ni roha ma tondinta. Ai dipasupasu Tuhan i do ngolunta, jala disi ma hita mangkilala basabasa na naeng sialashononta tu Debata. Amen. Martangiang ma hita. Molo i do Tuhan, didok roham naeng ulahononnami, mansai maol do i. Ala sai gogo dope roha portibi di ngolunami. Sai na rohanami ingkon holan hami ma na ummora. Sai na rohanami holan lomonami ma na saut. Hape diajari Ho ma hami nuaeng Tuhan mangkaholongi jala marhaporusan tu hataM na badia i. Antong Tuhan, dongani ma hami. Urupi ma hami mamereng jala mangantusi dia do lomo ni roham sihatahononnami, dia do lomo ni roham siulaonnami, jala patau ma hami di lomo ni roham i. Molo tung pe sai tarsulandit hami, molo tung pe sai madabu hami tu lomo ni roham, palambas ma roham ale Tuhan manogunogu hami. Ai diparmahan Ho do ngolunami, tondinami i. Asa unang be sai madabu ruas ni huriam tu huaso-huaso portibi. Asa unang be madabu ruas ni huriam i Tuhan, gabe sega di angka lomo ni roha ni hagiot ni pingkiranna. Pasupasu ma Tuhan ruas ni huriam GKP Padang Bulan on. Sian sikola minggu, guru-guru sikola minggu. Diajari ma anak ianakkonnami Tuhan mananda holong ni roham. Diajari ma anak ianakkonnami mangkaholongi natuatuana. Angka damang dainang ruas ni huriam naung habis danana mempersiapkan parsikolaan ni angka ianakkonnami. Na TK pe nasida Tuhan, na SD pe nasida, SMP, SMK, SMA, godang do habis Tuhan hepeng i. Alai holan ala ni las ni rohanami do laho pasikolahon gellengnami. Ianakkonnami, pinomparnami i Tuhan. Na huhaholongi hami do i sude. Molo habis pe hepengnami pasikolahon nasida. Pasupasu ma hami Tuhan angka natuatuana. Asa unang marisuang nian Tuhan pangkopkopionnami tu angka ianakkonnami i. Padao ma sahit, asa unang ala ni sahit i runduk pingkirannami, runduk rohanami. Alai molo pe madabu hami tu sahit, patogu ma Tuhan haporseaon ni ruas ni huriam, asa marsihohot tondina tu Ho. Di angka ulaonnami Tuhan, na parenggerengge pe hami, na partani pe hami, na supir Grab pe hami, pegawai swasta, pegawai negeri pe hami Tuhan. Pasupasu ma i Tuhan ulaonnami. Molo loasonmu hami mamora, lok ma Tuhan hami mamora. Mamora di arta, nang ma nian mamora di partondion. Loas ma ruas ni huriam on hami sude mangkilala basabasa marhite sipanganon siinumon di pardagingonnami. Ai sian dalanna do Tuhan dilehon Ho di hami. Pasupasu ma Tuhan rencana-rencana ni huriam di inganan on. Anak ni huriam, boru ni huriam, na naeng manjalo pasupasu parbogasan. Sarahana Nadia dohot Edward Situmorang. Na so marama so marina do Tuhan anaknami on. Alai songon si Ester i dipasupasu Ho, mian ma pasupasu di rencana on. Huriam GKPI na gabe ama di ulaon i. Dipasupasu, diparsahalai Ho ma ulaon on. Gabe las ni roha marolopolop tondinami. Dipasupasu ma Tuhan angka ruas ni huriam na marsahit, na adong di rumah sakit nuaeng. Naung malum pe Tuhan dipasupasu Ho ma. Asa unang ma sahit i gabe holang rohanami ro tu Ho. Alai lam marsihohot ma tu huasom na badia i. Pasupasu ma nang program ni huria on, khususna tu pengadaan videotron. Dipasupasu do Tuhan angka ruas ni huria. Jala na pasahathon, jala na mangurupi, jala na mangoloi program on. Jala pasada ma tondinami Tuhan. pasauthon lomo ni roham di huriam on. Di angka ruas ni huriam na marlas ni roha na mangalehon bunga altar, angka dana persembahan-persembahan, angka peleannami Tuhan. Molo tung pe sipata metmet peleannami, olo ma sipata mungkin ala ni hamaolon ni ngolunami nuaeng. Patogu ma hami Tuhan mangkilalahon pasu-pasumi, asa unang alang rohanami mangalehon na undenggan i tu harajaonmu. Ai pos do rohanami Tuhan, huriam pe dison marsitutu ma menggunakan hepeng ni ruas i. Angka ruas ni huriam Tuhan, na naeng mandele ala ni hamaolon ni ngolu, dipatogu ma tondina. Ruas ni huriam na naeng parluashon angka usahana, dagangna, bisnisna, diberkati berlipat ganda. Mulak ma hami sian bagas jorom on Tuhan, pargogoi dongani ma ngolunami. I ma las ni rohanami jala tangiangnami, marhite Anakmu Jesus Kristus, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Tauduti ma acaranta amang inang, marende ma hita nomor 125, Marlas ni roha hita on. Marlas ni roha hita on, mamuji Debata. Ai asi ni rohana i, bongot tu rohana i, umbai nuaeng margogo i, dison sadari on, dison sadari on. Dibahen i manggogo be ma hita on sude, mamuji Tuhan Jesus i, parasi roha godang i, sibahen las ni rohanta i, nuaeng nang sogot be, nuaeng nang sogot be. On ma hata ni Debata on, dolan ni las ni rohanta mamelehon pelean na undenggan tu Debata. Dalam tumangkas ma mudar ni Kristus i, paiashon rohamuna sian angka ulaon hamatean, laho mangoloi Debata sipangolu i. Ai dipelehon do dirina so marlindang tu Debata marhite Tondi na manongtong i. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami, Ho do mual ni nasa uli basa na mauli tos. Dison, hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma peleannami on, asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roha di huriam on. Baen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala parsidohot paroon harajaonmu, holong hasintongan dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho, di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.